Maa utaqqiisaa imeruma. Piareertoq. Ullumikkut pingasunngornermi marsip 26-ani 2025 Oqummiannguup Tasianinngaanniit Sisimiuniit aallakaatitsineq toqqaannartoq aallartippoq. Avannaata Qimussersuaraa tassuugunnguaq ullup qeqqanut aallartinneqartussaavoq. Ajuusaarutigilaarparpullu aamma nipaa iluatsinneq ajuleraluaratsigu. Ullumikkut sila taaqqaalaassagutsigu maannakkut qilagissiartorpoq, ullaap tungaani nittaannikuugatta qulisimangaatsiarnikuullunilu, qujanartumillu maannakkut anoreqaranilu silagissitsikkiartorpoq. Tassa oqaatigisattut ullup qeqqanut Avannaata Qimussersuaraani sukkaniuttussat 12 taakkua aallassapput. Saqqummiunneqarmata naak imaak 12-usussaaneqarnikuugaluarput, kisianni allattorsimasut saqqummiunneqartut 11-illit aallassapput. Taakkualu taagulaassavakka kikkuuneri. Aamma aallarfissaat taakkua makitsissutigineqareersimapput, sorlermi inissisimanissaat taakku eqqarsaatigalugit. Atii taagortinnagu, kisianni aamma una oqaatigilaarsinnaavara kiateqartinneqarmata, tassa qalipaatilinnik Aasiammiut tungujortumik qaamasumik kiateqartussaapput, Qeqertarsuarmiut tungujortumik taarnerusumik, kiisalu Sisimiormiut qorsummik. Tassa Sisimiormiut peqataasussat, sukkaniuteqataasussat ullumikkut meeqqani amerlanerupput, aaqqissuisut taamatut peqataatittagaat amerlanerulaartarmata. Tulleriiaarneri eqqaagukkit tassa normu 1-itut inissisimavoq aallarfissami Suluk Berthelsen, Sisimiut. Normu 2-tut Kuannia Christiansen, Sisimiut. Normu 3-tut Inuuteq Jessen, Sisimiut. Normu 4-tut Tino Zeeb, Sisimiut. Normu 5-itut Ole Rosing, Aasiaat. Normu 6 Ingerlaarnissaat malittarissavarput. Aamma massakkut sila atoruminarseqaaq, qilagissisorujussuuvugut naak suli avaterput utoqqatserpunga, nuiaqalaaraluartoq. Kisianni tassa sila atoruminarpoq anoreqaranilu imatut illataanngorlaaginnaraluarpoq, kisianni tassa qujanartumik ingerlaarfissaanni taama silagissiornissaat taanna qularnaateqanngilaq. Qanoq sivisutigisumik ingerlaarumaarnersoq taanna oqaatigiuminaalaarpoq. Kisianni assersuuteqarfigaanni 2023 maani aamma Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarmat taamanikkut ajugaasoq. Akunnerup affaa inorlugu taamanikkut apuuteqqaarnikuuvoq, apuunnikuuvoq. Inuit nillerqannerani tusaasinnaassaginnarsivusi, taannalu tassa pineqarpoq erfalasoq aamma massakkut orangemik qalipaateqarpasippoq. Sungaartuunngikkunik uani sarussakka taarsisartut taakkua allannguisitsilaarunarami, kisianni tassa minutsit pingasut ataallugit massakkut qaangiuppata aallarnissaat qularnaassivoq. Tassalu minutsit ataasiinnanngorpat erfalasoq aamma imaluunniit massakkut marluugami erfalasut kujataatungaani avannaatungaanilu oqaatigereerikkattut taakkua maannakkut takuneqarsinnaagami aamma isiginnaartut malittarigamikku. Tassalu minutsit ataasiinnanngorpat paarlaanneqarpat aallarnissaat ajunaralaarsuanngorpoq. Aamma qimmit maannakkut tassa tusaasinnaassagunarsivusi qilullutik nippareerput. Taakkalu tassa aallassamaarput ilai noqittuusereerlutik, soorunami aalajangeqqapput aamma pituussaarneqartussaallutik qamutit, taava imaluunniit tassa qamutit pituussaarneqartussaapput, tassa taamaalillutik sukkaniuttussat aallariataartussaapput. Qimmit piumasorujussuusut takusinnaavagut. Tassalu taanna minutsit pingasut ataallugit saqqummitinneqartartut suli nuisavoq. Massakkut qiviallattaalaarpara qaqugu taanna taarserneqassanersoq, taarserneqarpat tassa minutsit ataasiinnanngussaaq. Aajuna. Massakkut aap qalipaat alla taartoq. Tassalu minutsit ataasiinnanngorpoq aallarnissaanut. Isiginnaartut qanoq amerlatiginersut eqqoriaruminaalaarpoq, aamma massakkut suliffiup naligigamiuk kisianni isiginnaartoqaaluppoq. Hornerit arlalialunnguit naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa aamma maani avataatungaani qutsiami isiginnaartoqartoq takusinnaavara. Tassalu erninnaraannguaq aallalivikkunnarsipput, minutsi ataaseq taanna qaangiutilivikkunnarsivoq. Erfalasut peerneqarpata tassa aallassapput. Pissanganaq. Siullermik taava qanoq sukkatigissava, soorunami taanna malittariumaarparput. Massakkut erfalasut apparneqarnissaat utaqqivarput, nalliutilivikkunnarsivoq. Tassami asu aallaqaat. Aajukua sukkaniuttussat aqqanillit kangimut aallaqaat. Tassalu Suluk Berthelsen Sisimiut, Kuannia Christiansen Sisimiut, Inuuteq Jessen Sisimiut, Tino Zeeb Sisimiut, Ole Rosing Aasiaat, Karl Lukassen Qeqertarsuaq, Kaila Broberg Qeqertarsuaq, Kimmernannguaq Petersen Aasiaat, Andrea Sørensen Sisimiut, Alex Salomonsen Sisimiut, kiisalu Ilasiaq Olsen Thomassen Sisimiut. Maanngaanniit soorunami ungasilaaramik kikkut siuarnersut uanga oqaatigisinnaanngilara, kisianni taakku nakkutilliisut taakku malittarisassagamikkit neriuppunga oqaluttuunneqalaariartorsinnaanersugut qanoq inissisimasoqarnersoq pingaartumik immaqa uterneranni. Tassani aamma paasinarsikannereersinnaassaaq kikkut siuttuunersut imaluunniit kina siuttuunersoq. Tassalu oqarnittut akunnerup affaa inorlugu naatsorsuutigisinnaavarput Siulleq apuukkumaartoq Avannaata Qimussersuaraatut kingorna 2025-mi taaneqarsinnaasussaq. Oqaatigitsiassavarma aamma maanga aggertoqalaartussaavoq tassalu Hans Gerhard Zeeb maani ikiukkami. Taanna oqaloqatigilerukku assigiinngitsunik apeqqutissaqarfigara soorlu malittarisassat tamakku qanoq qimussersuaraqarnerani atuutsinneqartarnersut, qassinik qimmeqaqqusaappat allallu assigiinngitsut. Tassa tamakkua assigiinngitsut aamma tusarfigilaarniassavagut. Takkutinnginnerani oqaatigilaarsinnaavara arfininngorpat 29-ani aallakaatitseqqissaagut toqqaannartumik. Tassa maani Oqummianngut Tasianinngaanniit Avannaata Qimussersua 2025 ulloqeqqanut aallartissaaq. Aallakaatitsinerlu aallartikkumaarpoq ullup qeqqata qeqqaninngaanniit tassa arfininngorpat. Taanna aamma naammassinissaata tungaanut malittariumaarparput. Oqaatigisara pulaartussara imaluunniit maani oqaloqatigilaagassara aggerpoq, takkutiliivippoq. Qujanaqaaq. Tassalu aana Hans Gerhard Zeeb. Haluu Hans Gerhard. Haluu. Tassa ikiukkavit illit sukkaniutitaqannguatsiarputit. Suu, ernera ilaagami sukkaniuppoq. Aallarteriarlugu aatsaat alakkarpassi. Uku eqqartugassagut aallartinnginnerani taamatut Avannaata Qimussersuaqartarnerani qanormitaava illit malittarisarnikuutigivit, imatut aamma paasivara Avannaata Qimussersuani soorlu kattuffimmi siulersuisuni ilaasarnikuusutit immaqa. Tassa ukiorpaaluit peqataaffigaara kattuffik ukiut 19-it. Taava 19-imi taamaatillugu. Tamakku tassa malittariuartarsimassavatit ukiut taakku ingerlaneranni sukkaniuttarnerit. Una Avannaata Qimussersua ingerlanneqartarnera aallaqqaataani tamakkisumik peqataaffiginikuunngilara, naak anguttaraluarluta sukkaniuttartutut, kisianni aqqutit peqqutaallutik peqataaffigisarnikuunngilakka. Maannakkut tassa Avannaata Qimussersuaqartut sukkaniullutik aallaqqammerput qanoq malittarisassaqartarpat, soorlu qanoq amerlatigisunik qimmeqarsinnaappat, taavalu aqqutaani qanoq iliortoqaqqusaanngilaq ilaallu ilanngullugit. Aappi tassa meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut malittarisassat malillugit qulaalualiisussaninngaanniit 14-inut ukiulinnoortarput. Taava 15-iliisussanngoramik inersimasunut appakaattarami. Uani aallartut malinnaaffigigaanni tassa anisoqanngilaq massakkumut suli. Tamarmik sioqqutsinngillat. Taamaalillutik ajunngitsumik tamarmik aallarput qujanartumik. Aamma nuannerpoq meeqqat taamannak unammersuartarnerat. Tamannalu pinikuuvoq Ilulissaninngaanniit Jørgen Christensenikkut siunnersuutiginikuugamikku unammersuarnerit meeqqat aamma peqataatinneqartalisut. Taamaalilluni aamma qimmeqarneq qularnaarniarneqarpoq. Assersuutigalugu uanga nammineq inersimasunut ilaaqqaarpunga 14-inik ukioqarlunga. Taava 15-inik ukioqarlunga anguttalerluta Diskobugtimut. Taanna uannut sunniuteqarsimavoq assigiinngitsutigut nukarlersaanera pillugu qaqiteqattaarneqarpunga taamani. Aamma taamani qimusserpassuupput peqataasartut. Tamakku imalerujussuupput, taamaattumik meeqqat massakkut taamatut unammiuaartalernerat qimmeqarnermut ajunngitsumik sunniuteqassasoq qularnanngilaq. Minnerunngitsumillu aamma soqutiginarsaannermut taamatut kulturitsinnut pingaaruteqartutut oqaatigineqartarmammi kulturip taanna tammatsaalisariaqartoq qimusserneq, ila qimmeqarfinni soorlu Sisimiuninngaanniit avannamut Tunumilu aamma qinigatungitsinni qimmeqarfeqarmat, tassa taanna pingaaruteqartutut aamma illit taarusuppat taamatut soorlu meeqqat peqataatinneqartarlutik sukkaniunnermi. Tassa taanna pingaarutilerujussuuvoq kinaassutsitsinnut aamma immaqa inuuinnarsimanitsinnut kalaallit taanna aallaaviulluinnartuuvoq. Siusinnerusukkut eqqartortarnikuugaluarparput kattuffimmi atuarfimmut ilaatigut pulatinniarneqartariaqartoq, ila qanoq oqassuunga, uagut inuiaassutsitta, kinaassutsitta pingaarutilittut atuarfimmut eqqunneqarluni aamma ingerlanneqarsinnaanera, assersuutigalugu sikuluttumi qanoq iliuusissat assigiinngitsullu. ulorianartukkooraanni qanoq iliusissat tamarmik isumaqartorujussuupput, qimmeq inullu ataqatigiileraangamik taava ataqatigiinnerat qaffasissumik inissisimalertarpoq. Ukua massakkut uterfigeqqilaarutsigit aallartut, tassa malittarisassat taakku tikeqqilaariarutsigit, taava tassa qanoruna malittarisassaqartarpat meeqqat eqqarsaatigalugit taamatut sukkaniunneranni? Tassa meeqqat malittarisassaat, inersimasut malittarisassaat aamma atuupput tamarmik. Taava kisianni ataasiinnaq tassa allaanerussutaavoq. Qimmit nammineq piginngissinnaavaat. Tassa taanna kisimi allaanerussutaavoq, allamik akisussaasoqarlutik, tassa imaappoq meeraq sukkaniunniartoq allamik, allat qimmiinik atorluni peqataasinnaavoq. Taava inersimasunut tassa nammineq qimmerisariaqarpai. Aap, inersimasut. Nammineq qimmerisariaqarpai, illoqatigiikkaluarunilluunniit inuit marluk immikkut qimmeqarsimappata aappamik qimmii atorsinnaanngilai. Ukua meeqqat allaanerussutigivaat taanna kisiat malitassat iluanni. Taava amerlassusissaat qimmit taakkua pujortuulaarpara taareernerit kisianni. Aap. Aamma taakku malittarisassaqartarput qassinik qimmeqartariaqarnersoq. Aap, tassa tallimanik qimmeqartarput. Qimmeqartarput ukua pituuttat malitassaqanngillat takissusissai. Kisianni qamuteeqqat takissuseqarput 1,5 meteri. Taakku atuuttussaapput. Inersimasunut aamma taanna naannerpaajuvoq. Naannerpaatut taanna atorneqartussaavoq. Kisianni qamussuaqarusukkaanni ajornanngilaq. Taakku aamma inerteqqutaanngillat. Maluginiartarparput taava soorunami angivallaanngitsunik qamuteqartartut sukkaniuttoqaraangat taamatut, ila suna peqqutaaneruga soorunami immaqa oqinnerunissaat immaqalu aamma sukkanerusinnaaneq taanna pineqartannguatsiarpaa. Tassa tassaniippoq isumaqartorujuugami sualummik qummukajaalimmi qamutit oqimaappallaaruni aamma qimminut nukkiornarnerusussaavoq, taavalu ukua sukkaqatigiiaarrattorsuusarput. Taava oqinnerusunik pillit, taava nukinnik atuinnginnerussapput qimmii. Taamaattumik taanna atorluarneqartorujussuuvoq, takissuseq inersimasuni immaqa tassani killerpiamiittarput tamarmik. Ingerlaarnermi soorlu assersuutigalugu arlaammiatagut immaqa katataasoorpoq, ila tamakkununnga malittarisassat qanoq oqarpat? Malittarisassat malillugit katataagaanni imaluunniit malinniartakkagut katataagaanni qimmit unitsinneqarsimappata pisummik ornikkunigit ingerlaqqissinnaavoq. Taanna allanik ikiorsernerunnginnami imatut tassa qimmit unippata ila tikissinnaagaanni taava ajornanngilaq. Kisianni ikiorneqaruni tassa allaavoq. Malinnaassunneqaruni snescooterinik ila taanna allaavoq. Taava aamma ikiortit unitsissimappatigut qimmii taava nammineq pisulluni orneriarlugu aamma ingerlaqqissinnaanera taanna ammavoq. Taava suut aamma ingerlaarnermi imaluunniit sillimmaffiginiagassaappat, imaluunniit maluginiagassaappat, tassa eqqortumik ingerlasoqarnersoq. Maluginiarneqartarsimassaaq assigiinngitsutigut unammersuarneri inersimasullu ingerlanneqarneranni ilattoornerit annertuut pisarput. Tassa aamma taanna malitassaqarpoq. Taakkulu nalunngilara ippassaanilu ataatsimeersuarnikuusoq kattuffiup taava allannguutissanik assigiinngitsunik peqaalunneqarnikuugaat tusarnik paasisaqarfiginikuunngilakka kisianni una unammersuarneq malittarisassat malillugit taakku atuukkallassasoq aalajangerneq nalunaarutiginikuugaat. Taamaattumik soorlu ajornartorsiutaasarpoq taanna saneqqusseriarnermi saneqqutsilertoq ipaqartoqusaajunnaartarpoq, qimmit naparissat nallerpagit. Taava tunuani tassami siulleq ipaqartussanngilaq tunuani taanna saneqqusseriartoq ipaqariarsinnaavoq. Taava taamani pulasuulernermi pinngitsuunngiivilluni pulasuulertup qimmini noqittussaavai. Tassa akornuseerusunnani ilattoorusunnani noqittussaavai. Taava kinguleriiaakkunik tamarmik kingumut noqittariaqarput. Taamani pulasooqqajaagut. Taava ilattoornerit pissanngillat. Taava aamma paasooqqajaasoq imaluunniit qimmimut allamut saassussilluni kiisiniartutut pissusilersorpat. Taava inuttaata piumaffigisussaavaa inerterlugu pinngitsoorani. Tassa tamakkua arajutsiniversaagassapput aamma nakkutilliisunut ilumut malinneqarnersut. Malinneqanngippata soorunalimi arlaatigut pisoqassappat. Taakku kinguneqartinneqarsinnaapput tassa malitassanik uniuinertut. Uku akunniliullugit taalaassagukku tassa maani malinnaanitsinni assiliivippassuaqanngilagut aamma kangiatungaani qanoq ingerlaartoqarnerani imatut malinnaasoqarpianngilaq assiliinerup tungaatigut tassa aamma killeqalaarami tungaatigut kisianni tassa una pingaarneq aallarnerani natsikinnerannilu malinnaanissarput taanna, massakkut ullumikkut sammivarput aamma arfininngorpat Avannaata Qimussersuaqalerpat aamma taanna uterfigiumaarparput takusinnaasatigut qanoq periarfissaqarnersoq isiginnaarutikkut isiginnaarnermi. Hans Jakob, aamma aallarnermi ikiuuttoqartarmat soorlu ikani aallalermata inersimasunik ikiuuttoqarput aallarnissaanut nakkutilleeqataasunut tamakkuukua qanoq aaqqissugaasartut? Tassa ikiuuttussat pingasuusarput, taanna Upernaviup, Upernavimminngaanniit siunnersuutitut atuutsinneqarnikuuvoq uani qimmit puullaaqilinnginnissaat akornusersorneqarnginnissaallu siunertaralugu taanna ikkunneqarnikuuvoq taavalu ilaannaasa qanoq siunnersuuteqartut oqaatigivaat, ikiortissaqarniarneq avataaneersuulluni ajornarsinnaasarmat taamaattumik namminermittut tamarmik atugaqarnissaat siunertaralugu taanna siunnersuut ikkunnikuullugu. Taannalu akuerineqarnikuuvoq. Soorunalimi taakku uani isumaginnittut qulakkeerniartussaavaat taava tassaniippoq taanna. Taava aamma isumannaallisaaneq soorunami isiginiarneqartartorujussuuvoq soorlu aallartoqalernerani isiginnaartut killeqartinneqarput sumiissanersut ikani ila kisianni aallareermata ikuma tikiffissap tungaanut qanillisinnaapput. Soorunami tamakkua aamma aaqqissuinermi malitassaqartarsimassapput. Tassa ukua ungasissusilerneqarnikuunngillat kisianni aaqqissuisut akornusersuisoqannginnissaat taakku pinerullugu taamatut killiliisarput taava aamma tikiffimmi taluliisarput amerlanertigut kisianni uani takusinnaasakka malillugu taamaattoqanngilaq, immaqa. Aap. Ukua pulasut akornuteqarpallaaratik pulanissaat siunertaralugu taava ilusinnerusumi nerisitsivissaq ikkunneqartarluni. Ukua tikittussat allat akornusinnginnissaat siunertaralugu. Nerisitsivissaq taariarakku tassa taanna atorneqartarpoq tikinnermi ila nerliunneqalaartarami oqaraanni immaqa tamussiutassaat. Taanna pineqarnerusarnerluni qimmit unitsittariaqarmata. Tassami ila qanoq unammiuaarnerni assigiinngitsunik kalerrisaarinerit ingerlanneqartarput. Qimmit kalerrisaateqartarput, neriniuteqartarput. Taava taakku atorneqarneranni qimmit salloqittavikkusunnagu nerisinneqartarput aamma qimmip eqqissinissaa siunertaralugu. Imatut nerinngikkunik soorlu puullaaqisuassooq. Inumminik suliarilluarneqarsimaguni. Hans Jakob, utaqqilannguulaarit una oqarpaluttoq paasilluanngitsuulaarakku uteqqilaarsinnaaviuk? Oqaluutikkut kalerritsikkama sumut killittoqarneranut tunngavinnguatsiarpoq. Illuaqqaminngaanniit. Nå, okay. Uteqqinneqannginnami imaassinnaavoq. Tassa naatsorsuutigivara utimut saapajaareersimassasut, saareersimassasut, minutsit qassernerpaat massakkut. Aap, tassa minutsit 15-it tungaanut maannakkut ingerlareerput. Tassa nuingajalersimassapput taamaakkuni. Aap, tassa 14 minutsit ingerlareerpoq. Aap. Tassalu ilimagivat illuanut nuisussaapput taava naatsorsuutigivara nuingajalersimassasut. Aap. Tassa illuanut saareersimassaaq soorlu siulersortaaseq taama. Suu, naatsorsuutigivara. Aap. Aap, oqalunnerani tusaalluanngitsoqqilaarpara aamma motoreerpaluk saneqquteriarmat qanoruna oqarpalunnerputit. Ataaseq uniinnarpoq taamatut oqarfigineqarpunga. Aap, tassa ataaseq uniinnarsimavoq. Taava aqqanillit tassa taakkua Sisimiormiut amerlanerullutik, fire, fem, seks, taamaalillutik quliinnanngorput, kisianni nalunaarutigineqanngilaq kina taamatut uniinnarnersoq. Suu. Iluara eqqartorneqakannersimanersoq, kina ilimagineqarsinnaanersoq, Avannaata Qimussersuaraatut ukioq manna ajugajumaarnersoq. Tassa nalunartuaannarami, aamma ukua avataaneersut, avataani ilagaangami nalunarsisaramik, soorlu maani unammersuarnerit taakku eqqaassagaanni allanngorpallaassanngillat arlaannik akornutissarsisimanngikkuni inissisimanerit, naatsorsuutit malillugit taava. Ukua avataanerit soorunalimi taakkuusinnaapput aamma siullioriasaarsinnaasut. Siulliit ilaaniinnissamut taanna aallariarneq pingaaruteqartannguatsiarpoq, taamatut aamma siusinnerusukkut eqqartortarpaat. Tassami aallariarneq ila qanoq aallarnerlukkaanni taavalu taakkununnga akuleruttunut ilinngukkaanni saneqqussiniarnerup iluani ajornartorsiutit pilertarput annertuut. Taamaattumik isumalerujussuuvoq eqqartussami aallarluarnissaq. Aap, una oqarfigamik atagu illuariartuataarsimasuugunu immaqa uaniinniarluna uunga illuatungaanut peqqilaaginnarani imaat. Tassa paasisakka malillugit sisamat kaajallareersimapput. Qimussit avani suaarutigineqarput. Aap, tassa taamatut oqarpallakkami aatsannguaq sisamanngooq. Una immaqa utiinnartuusimavoq, uniinnartutut nalunaarutigineqartoq. Suu, tassa neriuppunga unammersuarnermi anguniunnertut maanitut aaqqiisimassanngitsut, maanitut aaqqisimappata tassa una nalinginnaasumik unitsiusinnaavoq, pissutigalugu uiagassat, Aap. Naalagaagami taakkua malittarisassat malillugit. Tamarmik uungaarunikkulluunniit kaajallaffianni. Aap. Taakkua tassa soorlu ingerlaarfik una uanerliusinnaavoq apeqqutaanani, kisianni unangallaakkiartorfiup iluaniittussaapput pinngitsooratik aappat napasut taakku uiarneqartussat. Taakkuupput tassa kilometerilersuinermi najoqqutarineqartussat imaluunniit unammersuarnerup iluani eqqortumik kaajallaanermut uiaanermut najoqqutarineqartussat. Taamaattumik immaqa qinngasaarilaarlungaluunniit oqarpunga una tiusinnaagaluarpoq. Suli, aap, suli assorliuppata. Aap. Kangilliuppata taakkua killut tungaaniillutik. Aap. Tassa taakkua malittarisassat malikkaanni uiagassat oqaannartoqarsinnaannginnami aqqut atuarneqassutaava, allat aqqut atuarsimaguniuk aamma aqqutaavoq. Ila. Taamaattumik taakkua eqqortumik aaqqissimanissaat neriuppunga aaqqissimassagaat aappalaartut uiagassavinngorlugit. Aap, Hansi, aatsaannguaq una ugguuna oqarpallattoq tusaalluanngitsuulaarakku uniinnartoq kinaaneqarnersoq, taava tusaqqilaartigu. Qamanngaanniit oqaatigineqartoq. Nipeqarpiarunnaarami una tusaaniagara. Naluara nipittorteriaqarsimanersoq, nipikitsuararsuannguara. Ingerlalluartut. Yes. Aamma unaana nipaarutigajaqqasoq. Kisianni tassa taanna taannaariinnaavoq immaqa uniinnartoq ila. Tassa naatsorsuutit. Oqarnittut imaassinnaasoq aamma siulersortaasoq. Yes. Tassami ila taakkua qanoq nalunaattumik unammisunut tamanut qularnaarniagaapput malitassat malillugit. Eqqortumik imaluunniit nalorninani killiliisinnaanermut, aalajangersinnaanermut najoqqutassat taakku aamma unammisunut aamma allanut illersuutaapput tamanut. Tassa una uniinnartuusimasinnaavoq. Immaqa taakani tikiffissap nalaani aaqqissuisuninngaanniit oqaatigineqarsimassaaq qanoq inissisimanersoq. Uniinnartuusimanngikkuni siulersortaallunilu inuit tassa illoqartorsuussagaluarput ila immaqa. Uniinnartorooq. Uniinnartorooq, aap, aap, tassa. Tassa taanna uniinnartuusimavoq, immaqa utertoorsimagami taamatut uniinnartutut nalunaarutigineqarpoq. Taavunga kaajallatassamik kaajallagunnani. Pissanganaq taava siulersortaasut taakku kikkuusimassanersut. Ingammik taanna siulersortinngorsimasoq kinaassanersoq. Ilimagisaqarpit immaqa oqareerputit nalorninartuaannartut ila, taanna taatsiareerpat kisianni taanna aamma eqqaatsiariikka soorunami immaqa apeqqutaalluarsinnaavoq aallariarnermi qanoq aallarluartigineq tamakku ila. Tassa qimussit marluugunarput ikuuna majorallattut ataasiunngikkuni siuarlualaarpoq. Suu. Tassa. Tikikkiartulerpunngooq qimussit tulleriiginnaat. Pissanganaq. Tassa uanga qimaasariaqassuunga. Aappi. Kattornannguaq. Suu, ajunngilaq tassa taanna isumaqatigiissutigereerparput tassa ingerlaarneranni maangalaarumaartutit. Kisianni oqaatigisinnaavara aamma arfininngorpat maaneqatigiisussaavarma tassa Taakku pissanganarluinnartumik aamma sukkaniuttussat Avannaata Qimussersuaq 2025 inersimasut sukkaniutilerpata tamaani oqaluttuoqatigiussaagamik kisianni qujanartumik. Tassa Aajuku qimussit, aap, Aajuku malinnaasallutik. Nueqaat. Nueqaat. Pingasunuku. Sukkaq. Ajornaqaat. Tassa. Taali. Pissanganaq. Pissanganaq. Sukkasoorujussuullutik marluk Aajuku. Suu. Pingasut. Pingasut. Pingasut, yes, tulleriillutik marluk. Kingulliit tulleriiginnarput sanileriingajappulluunniit ila. Suu. Naatsorsuutigivara uani aaqqissuussisut arlaatigut nalunaaqutsikkanik tunniussivissaqarsimassasut. Aap. 2 tiimit iluani tikinnerminngaanniit naammagitaalliuteqarsinnaanermut. Aap. Taamatut arlaannik soorlu Vestinilluunniit ilisarnaasikkanik peqartarput kisianni eqqaamasakka malillugit aaqqissuisunut tamanut ikiuttunut tamanut tunniussisinnaaneq taanna periarfissaatinneqarpoq kisianni tassa uanga ingerlasariaqarpunga. Aap. Hansiaq, qujanarujussuaq, mikrofoni una maanga iliallagaassavara. Tassalu Hansiaq Zeebi ikunga apuuffissap tungaanut ingerlaqqittussaagami qutsavigerujussuarpara maani piffissaqalaarsinnaammat assigiinngitsunik oqaluttuussilaarluni malittarisassat allallu ilai ilanngullugit. Tassalu oqaatigereerikkatsigu maannakkut pingasut taakku siulliit nuinikut massakkut ingerlaarput sikumut pereersimalerput kisianni aamma tunuaniittoqarpoq allanik nuisoqareersimavoq tassa sisamat imaluunniit tallimat uani. Nå, en, to, tre, fire, sisamaapput. Nå, taakkuuku siulersortip tunuaniittut naligiigusangajattut inisseqqanikuugamik massakkut avissaaqquppput imaluunniit tullersortaa taanna alla siguarpoq tunuaniittorlu pingajuat ungasilliartorlugu. Sisamaqarpoq aamma tallimaat, nauna, en, to, tre, fem, aap, tallimat. Tassa taakku maannakkut sikukkut ingerlaarput apuuffissap tungaanut ingerlaarlutik. Kina taaneqarsimanersoq uanga suli paasinngilara. Tassa ilaanngualaarlugu. Tassalu maannakkut Avannaata Qimussersuaraa siulersortaasoq apuuffimmut apuukkiartorpoq. Kiatia qanoq qalipaateqarnersoq uani uanngaanniit takujuminaalaarami kisianni soorluuna taartumik tungujortoq immaqa taartoq. Taamatut qalipaatilimmik kiateqarpasittoq. Tassalu Avannaata Qimussersuaraa maanna apuuppoq. Inuppassuarnit isiginnaartunit tikilluaqquneqarpoq. Taaka isiginnaartut 100 arlallit qassiussanerput. Avannaatungaani Kujataatungaanilu siallutik inissisimapput killigititaasut killinganni tullersortaasoq aamma apuussimalerpoq pingajuallu. Taava massakkut, naa, tullersortaasoruna tikittoq, massakkut taava tullinnguupput pingajuusussaq nummer 3, 4, 5-ilu. Taakku imminnut ungasippallaaratik apuukkiartorput. Tassalu Avannaata Qimussersuaraata ingerlanneqarnerani apuuttut siulliit tallimat tallimanngulerput, apuutilersut pingasut kingulliit, imaluunniit tullinnguuttut. Maannakkut nummer 3-nngortoq apuulluinnalerpoq. Taavalu nummer 4-nngortoq aamma apuuppoq. Taavalu nummer 5-nngortoq aamma apuuppoq. Taava suli kangiatungaaninngaanniit nuisoqaqqippasinngilaq. Ataaseq uniinnarsimasoq ilanngukkaanni tassa arfinillit maannamut maanga Qummiannguup tasiani pereersimalerput, tassalu taaka kivinneqarput sorliunerput uanga ungasilaarakkit maanngaanniit. Una, una oqarfigineqarlattaraluarpunga kisianni nipikilliuataaqqagamik tusarpiarunnaarakkit taakku. Kisianni tassa takusinnaavara aamma nuisoqaqqittoq kangiatungaaninngaanniit pingasut maannakkut sikumut aqqaliivipput, ilai siulliit aqqareerput. Aamma taakku tunulerisungaannarput. Tassalu taakku ilanngukkaanni Oqummiannguup tasianut maannakkut pereersimalersoq katillugit qulingiluat. Neriuppunga kukkunanga. Kisianni tassa maannakkut 7-8-9 tassani. Ukua atii kisitsisaallu malinngikkaluarlugit kisianni apuukkiartortussat arfineq aappaat arfineq-pingasut qulingiluaallu. Taakkua tassa tullinnguuttussaapput apuuttussat. Taakkua apuussimaleriarpata taava marluk. Naa, ataaseq sinneruttussaassaaq marluk. Ataasermaajuna uniinnartoq. Tassalu Avannaata Qimussersuaraa 2025-mi ajugaasoq maanngaanniit kinaanersoq suli paasinnginnakku ungasilaarnermut aamma attaveqaatinut atannginnatta imaattoq aaqqissuisunut. Imaluunniit walkie-talkiet oqaluutikasiit taakku attaveqaatigigimik, uagut aammalu taakku aaqqissuisut immikkut tamarmik atugaqaramik. Kisianni tassa silagissorsuuvoq maannakkut aneroqarani nillalaalaanngualaaraluarluni aneeruminarluni. Taamaammallu aamma inuit isiginnaariartut tamanna atorluarpaat. Isiginnaariat 100 arlallit namigineqarsinnaavoq maaniittut. Aamma amerlanerunnginneranut aamma tupinnarpallaanngilaq ullumikkut massakkut taamaalinerani suliffigigami amerlasuullu immaqa isiginnaariarnissaminnik periarfissaqaratik. Kisianni ullaap tungaani imaluunniit ullup qaqqaartarnerani maani takkussuuttuni arlalitsigut takussaasarput atuaqatigiiaat atuarfimminngaanniit takuara aamma peqataasut ilaat atuaqatertik allagartarsuarnik allattuisimallutik illersoriartoraat. Tassa maani sukkaniuteqataasut ilaat. Tassalu massakkut Aap. Assorsuaq ugguuna oqaluttuaritilaarusunnaraluarput kikkut qanoq inissisimasimanersut, periarfissaqarpit? Ingaana tusaaleriarakku taaguerpaluttoq walkie-talkieni tigummiartoq. Tassa taakkua aqqutigalugit tusaasinnaassagaluaratsigit kikkut qanoq inisseqqanersut. Maannakkut tassa, nå, ikkukkua siulliit marluk sanileriippasigunartut marlunnik inoqaramik. Nå, taava tassa. En, to, tre, fire. Tassalu ilai aamma tikipput maannakkut. Marluk sanileriippasikkamik. Taava maannakkut aamma alla apuutilerpoq. Ungasilaarlugit kiatit sorliunersut ilisariuminaalaaramik tassa inissisimaffigisanninngaanniit målip tungaanut immaqa 200 meter missiliorpaa. Kisianni tassa taakku avanngaanniit kangiatungaani sikumut aaqqaannikkut sisamat maannakkut tassa tamarmik apuussimalerput, una kingulleq. Taava massakkut apuulluinnarpasilerpoq. Aajuna raatiuaralik uunga ilaarsinnaavit. Ajornanngippat. Uungarlunngulaarlusi. Nauna, kinaana, piliuna. Aapili tassa uangaana tusaannginnakkit kikkut qanoq inissinnersut, oqaluttuutilaarsinnaavisigut kikkut qanoq inissinnersut? Suli Berthelsen itsiorpaluppoq taava Qeqertarsuarmioq. Niels Christiansen aatsaannguaq tikittoq, taavalu Kimmernannguaq Petersen Aasiaat, aappaa Sisimiormioq ilaquteqqallutik taakkua kingulliullutik tikittut. Aa, tassa kingulliullutik tikittut uani taaneqarput Paninnguaq K. Rafaelsenip taarpaluppai. Kisianni tassa oqarputit Suulut Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq taanna siulliorpaluppoq. Suu. Siulliullugu tassa taanna apuuttoq. Ilaguteqqaami aanalu Qeqertarsuarmioq. Kina treorpassanerpoq. Aapili, tassa Aapiliuna. Aapil Fontain. Uani tassa tikeraartut aatsaannguaq neriuppunga kisitsinerluppallaarsimananga tulleriiaarnerit malillugit qulit takuakka imaluunniit tamarmik tikippaat. Tassa utiinnarsimagami. Sorliusimanerpoq taama. Joo. Uanikkama naatsaa apuuttunga tamaanga. Tassa uniinnarsimasut taanna takuarput, taava kisianni kingornatigut tassa qulingiluaasorigakkit tikittut, taava naluara suli ataatsimik sinneqalaarsimanersut imaluunniit tamakkernersut. Kisianni una soorluuna immaqa tamakkersimagunaramik inuit aamakku timmukaalerput immaqa allamik tikittussavarput. Sisimiut TV-aninngaanniit tusaarusukkaluarpara itsimik angusat tamaasa. Nummer 1, Suluk. Nummer 2, Kejler. Nummer 3, Inuuteq. Nummer 4, Ole Rosing. Nummer 5, Ilasiaq. Nummer 6, Tino. Nummer 7, Kuania. Nummer 8, Kimmernannguaq. Nummer 10, Alex. Nummer 9, Andrea Sørensen. Aap, tassa taamaalilluni tusarfigaat, qujanarsuaq. Aapili. Aap, tassa kiguliat ilanngunnagit taaguramigit. Kisianni ukunermut takusinnaasakka tulleriiaarneri taakkorpassuunngikkaluarput, kisianni Suulut Berthelsen tassa Avannaata Qimussersuaraanngorpoq 2025-mi. Tulliit taagugai uani allattunngitsuulaarakkit qanoq inissinnersut, kisianni neriuppunga isiginnaartut tusarnaartut taakku ilissi aamma paasilluarisi kikkut pineqarnersut. Aaqqissuisuninngaanniit Paninnguaq K. Rafaelsen radiooqqakka taamatut ilisimatippaatigut taakkua inuit tassa kikkut tulleriiaarnerat qanoq inissisimanersut. Taava tassa aallakaatitsinerput qaqugu naassaneripput maannakkut paasinialaassavara naatsorsuutigigakku aallakaatitsineq tassa naanissaanut ungasiunnaartoq aamma tikittussat tamarmik tikereersimalerpasimmata isiginnaartullu isiginnaariarpassuit maanna timmut saallutik pisulereermata Qummiannguup Tasianinngaanniit ingerlarallutik. Qamanngaanniit tusalaassavakka. Una nipaarussamanngikkuni taava qanoq nipeqartiginersusi tusaatilaarsinnaavisiuk? Nå. Tusaarpianngivikkakku ajuusaarpunga, taqqamanngaanniit oqarpaluttoqartaraluarpoq kisianni pikittuaranngorsimagami. Tassa neriunarsinnaagaluarpoq aamma ajugaasoq periarfissaqarsinnaagaluarpoq maannartillugu oqaloqatigilassallugu ilaqutaanilluunniit aamma. Kisianni tassa Avannaata Qimussersuaraa 2025 Sisimiuni Qummiannguup Tasianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitarput. Taamaalillugu naasinnaanngorunarparput Aannguup una tigulaassagamiuk taanna. Aap, mikrofonera kumaannarsoralugu oqaluinnassaanga. Yes, aap, aap, nipaqaannarsimaguma oqalunnagalu ajuusaarutigissavara tassa qamanngaanniit una attaveqaaterput tusaajunnaarpiarunnaaraluarakku aaqqaalaaramikku. Kisianni tassa skærmikkut takuneqarsinnaasoq oqaatigineqarpoq top 5-mi tassa etsiminngaanniit femmimut tulleriinneri kikkuunersut uanga ugguuna takusinnaanngilakka. Kisianni taanna oqaatigisinnaavara nummer etsiusoq tassa Suluk Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq ukioq manna Avannaata Qimussersuaranngorpoq. Taava toonngorpoq ugguuna maannakkut tusaasinnaasanni. Aap, Kaila Broberg nummer toonngorpoq Qeqertarsuarminngaanneersoq. Aap, nummer trenngorpoq Inuuteq Jessen Sisimiut. Nummer fire, Rosing, Ole Rosing Aasiaat. Femminngorpoq Ilasiaq Olsen Thomassen Sisimiut. Tassa ugguunaana tusaasakkut paasissutissiissutigilaarpara ingerlateqqittarakkit taamaallunga akunnerani nipangersimalaartarpunga. Tassa taakkua top 5-mi skærmikkut aamma takutikkamikkit tassa taamaalillugit kikkuuneri takuagut, imaluunniit paasiguagut. Aap. Taamaalillunga aamma naggasiisinnaanngorpunga. Avannaata Qimussersuaraa 2025 Sisimiuni Oqummiannguup Tasianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqartoq KNR TV-kkut aammalu YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaasoq KNR-imit aaqqissuunneqartoq Sisimiut TV suleqatigalugu minnerunngitsumik aamma KNR TV avammut isiginnaagassamik nittarsaasoralugu tamaanga naasinnaanngorparput. Arfininngorpat aamma ulloqeqqata qeqqarpat toqqaannartumik maanngaanniit aallakaatisseqqissaagut. Tamatumuuna Avannaata Qimussersua 2025 ingerlanneqassaaq. Taamaalilluta ullumikkut qujavugut, qujanaq isiginnaarassi ullorlu atorluarisiuk.